Biswasi manu khan, aji bi enika bhal homoi moka dia karne Isor ke paila dhanyabad ase. Aro family members khan ekla nohoi, etu sansar te kiman jon pra Isor kotha ke bhuk pias lagi kena sai ase. Apuni Isor laga jiwan te, Isor laga asis lobole karne kenika bhuk pias lagi ase, etu nishina hosa pra bi apuni laga jiwan Jisur logote thakibo lage. Etu karne ami Isor laga naam te hokti mangibole mon ase. Olop khata pra ami prarthana di ase. Isor, apuni ke dhanyabad ase. Aji bishi manu khan apuni ke mahima kuribole mon jai, kintu homoi bhal napai. Bishi manu khan kandi ase aji. O atma te bhuk pias lagi kena bishi manu dukh pai kena thaki ase. Isor, apunar laga kotha kura manu khan komti hoi jaise etu sansar te. Isor, apunar para Revelation te koi kena thaka pahar sob olai jai ase. Isor, hallelujah, ami khan laga jiwan opor te hokti nai. Apuni nathakile eku kuribo naparibo. Aji apunar laga servant, apuni laga jia wachan ekta duita poribole karne yate khara kuri kena ase. Ami laga jiwan dedicate kuribi. Hunia manu khan opor te atma laga kan khuli kena hunibole dibi de koi kena hokti nathaka hokti mangi kena Jisu Krista laga naam te prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord. Aji apuni moi Isor laga kotha hunibole mon jai, Isor laga kotha lobole mon jai, Pabitra Atma ke log kuribole mon jai, hoile bi khali mukh pra Isor, Isor, Isor mata alag, aro mon pra suku pani giri kena mon bhangi kena Isor laga samne te ja khan alag ase. Kile Bible te ami khan detail yate koi kena ase. Matthew chapter 15, verse 8 te Isor pra koise, "Prithibi te thaka manu khan khali mukh pra ami ke din rati Isor, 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 Isor mati, kintu apuni laga mon tu ami pra bishi dur jaga te jai kena ase," bole koise. Aji biswasi manu khan apuni laga jiwan te khali mukh pra matia laga biswasi ekta nohobo lage. Apuni mukh pra kenika Isor mati, apunar laga Isor mata laga answer tu apuni laga jiwan te bless kurna nokore. Apuni Isor mati tu Isor laga samne te apunar laga awaz, moi laga awaz tu punchi ase na nai, etu ek bar hunibole mon ase. Etu sansar te sabi etia. Alag alag atma te bhuk pias lagia manu khan gana kuribole mon jai, opportunity napai. Isor kotha kuribole mon jai, time bhal homoi napai. Bishi manu khan atma te kam kuri kena thaka manu khan bi backslide bishi manu hoi jaise. Aji apuni laga jiwan, moi laga jiwan te Isor he koi kena thaka nishina, apuni laga suku ekta pra pap kam kuri ase niki? Apuni manu ke suku chuli kena talar kuri kena sai ase niki? Kuntu wala pra manu khan ke suku ulta sai di, etu laga suku ulai kena philai dibi. Apunar laga hat pra nukuribole laga kam hat jai kena ase niki? Kuntu wala pra pap kam kuri ase, etu hat kati kena philai dibi. Jisu toh Bible te koi kena ase. Aji biswasi manu khan ahibi. Sorgon test pabole karne dunia te manu komti ase. Norok te jabole laga dorja bishi dangor ase. Aji biswasi manu khan, apuni laga jiwan, moi laga jiwan, norok te jabole laga rasta choose kuri ase na? Sorgo test pabole laga rasta apuni moi choose kuri ase. Aji biswasi manu khan hodai din etu sansar te thakibole mon ase. Etu prithibi tu kun pra bi charibole mon nai. Etu sansar laga dhon dolop kun bi charibole mon nai. Hole bi ek din nohole ek din Jisu Krista pra apunar logote moi logote thai program di kena ase de. Apuni ek din moribo, ami ek din moribo, Isor di kena ase. Etu apuni laga jiwan, moi laga jiwan, Isor laga saas tu khotam nohoa tak apuni Isor laga kam kuribo lage. Aru apuni laga mukh pra ula kotha sob to Pabitra Atma laga jui pra lead kuribo lage. Apuni laga counseling pra apuni kiman manu bachai kena ase? Apuni laga gana pra apuni laga sathi bhai bhoni khan kiman bachai kena ase? Jisu to etu he hudibole ase judgment time te. Etu karne aji sorgot te jabole laga rasta to chutu ase. Dunia te norok te jabole laga dorja to bishi dangor ase. Bible te koise, the Gospel of Matthew chapter 7, verse 13 te ami khan clearly dikhi ase. Kun pra suku pani giri kena ami ke din rati prarthana kuri kena fasting kuri thake, tai khan laga jiwan he chutu wala dorja te jabole paribo. Hoile bi kun pra ami laga kotha ke hinsai kuri kena, kisam kisam Isor kotha ke insult kuri kena thake. Tai khan etu dunia te bhal pra thakibo pare, kintu dangor wala torcha te gushibo. Dangor wala torcha tu ki ase? Norok laga rasta ke koi. Chutu wala torcha tu ki ase? Biswasi manu khan, sorgo te karne koi. Aji etu sansar te apuni laga life, moi laga life koti ase? Nijor pra nijor ke ek bar check kuri sabi. Nijor pra nijor ke, nijor laga jiwan ki ase, ek bar check kuri sabi. Etu pasote Jisor logot he apuni laga jiwan, moi laga jiwan tu dibo paribo. Hoile bi bishi manu pra koi thake, aji apuni laga jiwan, moi laga jiwan. Moi iman prarthana kuri thake, ami sob laga video te koi thake. Moi iman fasting kuri. Moi iman kisim kisim Isor ke offering, 10 tithes bi moi miss nokore. Kile moi laga jiwan te miracle nohoi koi, etu nohoi. Isor pra apuni moi laga jiwan te Ecclesiastes 5 verse 17 te koi kena ase. Prithibi te manu laga jiwan nukhon pra chuli tak bimar aro mon dukh andhera pra bandi kena thake. Kintu apuni iman bimar hoi kena rakhi dile bi, iman andhera apuni laga jiwan te log paile bi, moi apuni ke dunia pra hatibole dia nai. Amen. Biswasi manu khan, aji etu sansar te dunia chari kena jabole kon bi mon nai koa nishina, bimar hua manu kon bi bhal napai. Gao bhale thakibole mon, kon bi bimar to nalage. Hoile bi, ek din nohoile ek din apuni laga jiwan te Jisur dohi hosa te bisarise koile na, bimar hoile bi, dukh taklif hoile bi, apuni laga jiwan, moi laga jiwan te Jisur atma pra hodai din hohai kuri thake. Ami sob laga jaga te, sob laga video te etu koi thake. Moi laga channel te moi kiman video banaise, etu kotha thake. Ki nimite etu koi? Important kotha hua karne koi ase. Prithibi sansar manu pra apuni moi bhal ministry running kuri kena dikha pra apuni moi ke hinsai kuri kena morai dibole koshish kuribo. Apuni bhal kam kuri kena ja karne apunar logote kinika girai dibo na koi kena apunar sathi bilak khan pra apuni ke insult kuribo pare. Apuni ke bia kam kuribole koshish kuribo pare, kintu apuni moi tate nikiribo lage. Nikiribo lage. Apuni moi hi hosa pra Isor laga morom to bhal pra buji jaise koile giribole chance nai, biswasi manu khan. Hoile bi, kuribo na nukuribo na, khabo na nakhabo na koi kena mon dukh kura time te bimar bia ahi jai. Mon dukh ekta ahi jai. Hoile bi Jisur laga samne te apunar laga mon sob Isor ke dibi. Isor, dukh taklif ahile bi, nana kisam ahile bi, apuni moi laga family, moi laga ministry jiwan opor te apuni protect kuribi koi kena Isor ke prarthana kuribi, tenole apuni laga jiwan te hodai te shanti thakibo. Isor manu bishi pra koi thake, moi logote temptation nahibi, moi logote temptation ahibo nidibi koi, etu laga prarthana to ulta ase. Isor to koise, Jisur kam kura manu khan logote temptation nahi kena kon logote temptation ahibo? Jisur kam kura manu khan logote temptation kisim kisim ahibo, kintu temptation ahibi, kintu jitibole laga Isor shokti takat apuni moi ke dibi. Amen. Prarthana kuribi koise. Aji biswasi manu khan, alag alag jaga te online pra sai kena thakibo. Alag alag jaga te nijor laga ghor te worship kuri thakibo pare, kintu Isor to jinda thaka Isor ase, living God ase. Everything tai laga hath te ase. Every corner tai apuni moi ke protect kuribo de ase. Kot jaile bi, andhera ahile bi, pohor ahile bi, Isor loi kena thaka manu logote eko kuribole nohoi. Dunia laga lalas, dunia laga kanon kisam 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 banai kena ahile bi, etu kanon te Jisur aro apuni duijon mili kena ase koile, ki laga dukh taklif, andhera ahile bi, kisam ahile bi, apunar laga jiwan te Jisu Krista pra apuni ke hohai kuri kena rakhibo. Biswasi manu khan, aji moi apuni, oh, apuni moi, hosa bi Isor laga bacha ase, hosa bi Krista bacha ase koile, apuni moi atma te baptize kuribo lage. Atma te Christian hobo lage. Bishi manu khan Christian logote anguli point kuri ase de. Bishi manu Christian state, especially Nagaland te, bishi manu pra hasi di ase de. Bishi manu pra ami khan logote kisim kisim kuri ase de. Tar laga vision, tar laga servant khan logote koi kena ase. Amos 3 verse 7 te koa nishina, ami khan sob tu Isor laga servant ase, kintu tai pra chini kena lua laga servant alag thake. Isor laga manu pra Isor laga kotha loi kena ahibo etu time te. Kon pra biswas kuri loise, tai khan laga jiwan te changai pabo. Kon pra Isor laga biswas kotha ke biswas kura nai, tai khan laga jiwan te dukh taklif ahibo koise. Etu karne Jisu tu hi loi kena Apunar laga family, husband and wife relation bhal. Bacha khan logote hath uthai kena prarthana kuri thakibi. Isor manu khan ekjon ekjon prarthana pra hohai kuribo lage. Ekjon ekjon mila mili kuribo lage. Denomination ase, etu ki religious, etu ki denomination ase, etu ki ase, partiality nokoribi. Ekjon ekjon ke partiality nokorile, etu Nagaland toh Isor laga asis right time ekta hobo, right way ekta hobo. Etu karne biswasi manu khan aji Isor kam kuri kena thaka manu khan sabi alag alag Hindu, Muslim jaga te khabole pindibo napari kena dukh pai ase. Tai khan karne bi prarthana kuri dibi. Tai khan karne bi prarthana te yad kuribi. Tai khan karne modot kuri dibi. Isor manu khan ke eneka jai kena modot kuribo naparile bi prarthana pra modot kura toh suna chandi pra kinibo napara laga prarthana ase. Mark chapter 9 verse 29 te koa nishina, aji apunar laga jiwan, moi laga jiwan te hodai din te Krista bacha ase koile toh atma te prepare thakibo lage. The Gospel of Matthew chapter 24 verse 42 te koise, apuni pra biswas kura Jehovah toh ketia etu dunia te ahibo kon para bi kobo napare. Etu karne hushar thakibi. Hushar thakibi. Jisu tu kali ahibo pare, porsung ahibo pare. Etu time te any time apuni atma te prepare, tayari kuri kena thakibi. Krista Jisu laga morom, Krista Jisu laga shanti. Oh, ami khan dhon dolot pra kinibo naparibo. Toka poisa pra kinibo naparibo. Pura likha pra kinibo naparibo. Dhon dolot pura likha sob etu sansar te chari dibo. Etu karne biswasi manu khan aji apunar laga jiwan, moi laga jiwan toh he Jisu laga samne te byohar ase na nai? Matthew 5 verse 8 te koa nishina, apunar laga jiwan mon sapha thakile Jisu Krista laga atma tate ase. Jisu Krista laga changai tate ase. Biswasi manu khan, mon dukh kuri kena, mon confuse kuri kena, alag alag dimag, alag alag bhabona kuri kena ami khan nabohibo lage. Etia kisam kisam dunia te sob ulai jaise. Khali dunia te happen nokura ekta hi rukhi ase. Jisu Krista Nagaland te ahi kena ase, etu rukhi ase de, biswasi manu khan. Etu karne, etu hunia time te apunar laga jiwan, moi laga jiwan te chest te maribo. Etu time te apuni etu huna time te nijor laga daat para daat kamuribo. Etu time te apuni Isor kotha bisara napabo. Etu time te apuni pastor evangelist bisara napabo. Etu karne aji apuni olop din, moi olop din bhal thaka time te Isor ke sewa kuribo lage. Apuni laga jiwan, moi laga jiwan. Ama para jonam kuri kena 40, 50 years ki kuri kena phelaise? Iman sal nisa pani khai kena, iman biya rasta te jai kena thakise. Ena chari dibi na. Aji toh apuni 1 sal hoise, 2 sal hoise nohoi. Isor toh apuni ke deri hoise, joldi ase koa nai. Ek hi logote ami khan ke mati ase etu pra. Nisa pani khai kena thaka manu khan. Apuni badli hobo kole manu laga kahani huni kena, manu laga testimony huni kena badli hoi jai. Badli nohobo koa manu toh apuni kiman 100 bar bi fasting kuribi. Apuni 100 fasting bi kuribi. 200 fasting bi kuribi. Badli hobole bi nohoi. Change hobo koa manu khan toh, manu khan kana kura dikhi kena, manu khan testimony huni kena, apuni ghor te boile bi badli hoi jai. Etu karne aji kiman jon yate etu service te sai ase, sob laga opor te Isor laga asis pabo moi biswas ase. Aro ekjon ekjon kun laga jaga te thakile bi tate Isor toh apunar logote ase. Ekjon para duijon dangor ase, duijon para tinjon dangor ase. Isor laga atma toh etu sansar te andhera pohor sob te ase de koi kena etu janai dia ase. Kiman jon para hunise, hunia khan opor te Isor laga asis. Kiman jon para etu saise, sa manu khan opor te, sob laga opor te asis pabo koi kena moi biswas ase. God bless you, family members khan. Thank you.